Sa vinaka ni sa bula vinaka na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, vakilai tu na ua mai takali, da vakavinavinaka. Ena siga nikua ni tu qo rau na itokani e rua. O rau na Ivi kei Atama. Sega. Ena were levu mai Tini. Bula vinaka, ni bula vinaka vei kemuni na wekada ni dau vamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Nodra bula vinaka na itokani. Bula vinaka, bula vinaka. Sa siga Vukelulu tale tu nikua. Right. Voleka tale tu ni mai cava na macawa oqo. Dina sara. Cava na ituvatuva ena mua ni macawa? Na ituvatuva ga me mai caka tu na cakacaka ena gauna e rostataki kina ena gauna donu. Io. Vakaraubuka holiday. Holiday, na matanitu, e kere na holiday, da vakanuinui vakalevu ni da nanama kina, levu na oga ni vuvale, ni bera ni da lai dewa yani na oga, na vakabula mada ga vei keda vakayadua. Right. Bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na veiwekani ni dua vata voli mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, nuitaki ni marautaki toka na veitokani. Kena qaravi tu na itavi, sa mai cava toka na siga vinaka edaidai, dua na siga ni qaravi tavi. Marautaki tu na draki tale ga e vakilai ena noda vanua. Dina sara. Ni da yadra cake mai na mataka lailai, e sero vinaka na lomalagi ena mata ni siga. Io. Qaravi rawa tu kina e vica na itavi. Sa mai yakavi, eda vakila tiko na batabata. Wili. Kerei tiko na noda qaqarauni ena vuku ni tauvimate ni batabata e dau yaco ena draki vaka oqo. Kevaka eda vakawelena na noda bula. Dina. Right. Iko Lisi, gauna cava ko dau batabata kina? Mataka lailai. Ya. Mataka lailai, yes. Mataka lailai sara, e, mataka lailai sara. Baleta ya na draki e soli tu na gauna oqo, tabana ni draki mai Nadi vakaraitaka tu o koya cool at night. Ya, na batabata taratara sui ena bogi taucoko. Donu vinaka. Qai cava dau caka kina? Dau caka sara ga kina na moce, ni vakaraitaka mai na dau ni veibuli na bogi e moce. Sega, me vakataki kemudrau na itokani, io, qai mataka lailai caka ya sa nomudrau gauna ni, io, sa na lutu kina na batabata. Io. Drau sa dau yadra. Yadra mai sa lutu mai, mai cakacaka. Keirau sa qai dau via vakayadratani vei kemuni na dredre tiko ni tu cake. Donu na moce me caka vata na office. Sega, na cakacaka, e? Oi. So na gauna ke bibi na yago, ke bibi na yago mai nap ga vale, baleta ni ia lawa ni cakacaka, dua na aua ni se bera tekivu na cakacaka. Sa tu rawa i vale cakacaka. Io, keitou, voleka ni via 2 na aua, se bera ni tekivu na cakacaka, sa keitou tu. 4 na kaloko. 4. Qo vaka ga yaco mai na COVID. Se bera ni veitauvi na matelo mai ni vuvale, sa caka na COVID. Io! Au na tukuna iko vei noqu nei. Ni bula vinaka, vakabula tiko na matavuvale, sema tu qori mai Nasese. Ena yakavi nikua, meu kila mai vei. Ena so na taro, eda na taroga. Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena duidui tavi. Vakabula tale tu mada ga yani vei ratou na liga ni veiqaravi ni Punjas. Wow. Ena vuku ni vakarautaki ni bisikete, vaka kina na veika kece era tu qori na noda sitoa, na falawa. Io. Ia, na veika kece era tu vakarautaka na taba ni veiqaravi qoka. O Punjas, ka vaka tale ga kina vei ira na kena liga, era bakia na falawa, era biuta vata, era bulia na bisikete, na falawa, na kirimu. Qori, na keke na kirimu, na flavor. Qori. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na luveda, ena vuku ni sa mai voleka ni marautaki tiko na kena tekivutaki mai na vuli ena siga vinaka edaidai. Dina sara. Railesuvi tu e vica na ka ni vuli. Vuqa tale ga na koronivuli era marautaka tiko na Ratu Sukuna Day ena siga nikua. Era sa celebrate-taki koronivuli. So beka ena siga ni mataka eda na raica na isulusulu era na daramaka. Vaka tale ga kina na kakana e vakarautaki. Na veika kece sara me vakananumi lesu tale kina na turaga talai sa bale. Turaga talai sa bale qo. O Ratu Sir Lala Sukuna. Dina sara. Vakanuinui vinaka vei keda kece. Io, taro, taro, via taroga. Taro, Aci. Taro mai. Sa vakavica na kena veisau na nomu ikotikoti? Vica na ikotikoti sa bau tovolea oti? O, au tamani levu. Okay. Mai na levu ya, biuta mai, mai vakalist, kerekere. Okay. Pum. Baleta. Io. Io, au sa pum oti. Au sa Rihanna cut oti, ia vaka me koti lekaleka, e? Koti lekaleka. Io. Vaka mo straighten oti, buki oti, buini ga. Right. Lima. Mai vei iratou na lima qori, o cei o, okay, mai vei iratou na lima qori, o cei o iko taleitaka vaka mo dau taleitaka vei iratou? Taleitaka vei iratou. E rawarawa sara vei au qo, ko caba toka qo. Io. Baleta ni au sega ni vakalusia vakalevu kina na ilavo. E rawarawa sara vei au. O sa dau seru vakavica ena loma ni dua na siga? Vakalevu. O koya na vuni kena rawarawa kina vei iko? Vakabibi niu gole mai cakacaka. Io. Au dau baleta niu mataka lailai, dau vuki seru baleta na headset. Na gauna dau daramaka kina headset, o koya vaka me e lala tale i lomaqu, e bika. E bika, vaka tu na ivakata. Right. O koya e bika tale uluqu, kena ibalebale ni oti mai na cakacaka ya, dua tale kena mataseru. Ia. Se bera ni dau caka na live, ena dua tale kena mataseru. Baleta ni talaurai tiko, e? Vakarawarawataka ga vaqo, vakalekalekataka ga na nomu saini taro Elenoa. Veigauna kece, o Elenoa e lako tu vaqo ka e dua na iloilo e raviti kisuna. Io. Me rawa ni rawarawa ga na nona biuta mai. Sa rauta na veigauna kece na beke lailai ya, ka kece vei kemuni na marama. Cava soti dau tato nomuni beke rawai? Ka kece. Matai vasivi ka kece. Ka qima. Ka qima. Ka kece tu i loma, Aci. Na veika kece me baleti kina na ka kece vei keimami na turaga, keimami na sega ni kila. Kevaka ni cavuta mai vaqo na ka kece, na cava soti? Au sa tukuna yani ya, matai vasivi, sele, na cava soti tu i loma. Na balebale dua na matawere bula qo ni cakava tu na marama. Ia sa nuitaki ni na marautaki na veiqaravi ena yakavi nikua, na itokani dau ni veiqaravi. Elena Domoni. Alisi. Qo Demesi. Tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara luve i Viti, ni dou vata voli toka mai vanua tani. Vei iratou na gonevuli mai Navuso. Era sema tiko mai Isireli ena yakavi vinaka edaidai, era dau vakarorogo tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu, nuitaki ni marautaki toka na veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Mita Signa, io, ena vanua levu Switzerland, ena vuku ni veisemati toka ena siga vinaka edaidai. Amusa Fiti. Amusa Dege. Amusa Fiti o marama kai. Vinaka vakalevu na dau vata voli tiko mai. Vei kemuni kece sara na wekada o ni veiqaravi voli tu vakavuli beka, se o ni gole ena vuku ni veiqaravi vakavalenibula. Se ni laki vakacagicagi tu beka ga vei ira na veiwekani era tiko mai tai. Io. Sa nuitaki ni marautaki tu na nomuni gade. Gade toka ena rua na itokani tou cakacaka vata, o Joana vata kei Peni ena vanua levu Australia ena vuku ni golegole vakavuli. Au raica tiko na veitabarobita cake na levu vei ira na wekada na iTaukei. Right. Era sa tu mai na vanua levu qo ko Australia. Ka ni marau tiko mada ga na vuku ni nodrau bita cake tiko na itaba, e levu vei ira na nodra vuvale era vakabula tiko, lako vata tiko na qoroqoro, sa bulabula vinaka, sa dede, da vakavinavinaka tu ena vuku ni noda sa tekivu veirai tiko ena mona livaliva. Dina sara. Ka vaka tale ga kina, levu vei keda ni qai i liu, ena gauna i liu, eda dau, ko na talevoni na landline. Io. Me qai dau dua tu na qiri, ena tura tu vakamacawa, so na gauna e yacova sara ga ni dau vakayabaki. Me da qai dau veirogoci domo vei ira na wekada era sa tu mai vanua tani. Dau sau levu, e? Io, dau sau levu na veitaratara. Koya ni sa toso na gauna, toso vata kei na veika vovou e lako mai, sa rawa ni da veiraici, da veiqiriti ga ena vuku ni dua ga na gauna lekaleka, ena vuku ni nodra veitaratara vei ira na wekada era toka mai vanua tani. E vaka ga o Viti e tu ena loma i Isireli. Io. Sa dina. Ia ni dau rogoci na vakabula ena Dredre Ga Mo Cegu, semati keda tu na sere ena Viti FM. Qo Asaeli S Tabuarua. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Mai na vanua levu Isireli, kevaka o donu, au na cavuta vaqo, Ein Hobseu. Na yaca ni vanua qo? Io. Ein Hebsou. Koya Dredre Ga na kena itekivu kei na iotioti. Ein Hebsou. Mai Isireli qo, keitou sa loloma bibi tu ni noda. Na mai buli tu vana Dredre Ga Mo Cegu, sa loma tu. Na yacana qo, na yacana rogoca. O Veresa, Anare, o Saula, o Eremasi, o Watekini, Asaeli, vata kei Asaeli S Tabuarua, rogoca, vakabula tu na itikotiko tabu. Mai na vanua levu o Isireli. Ein Hebsou. Mai Isireli. Vinaka vakalevu na wekaqu na veitokani voli mai. Ena bulabula ni veika eso era lai qarava. Right. Na vuli, na vu ni veika eso, so na veika vakadomobula. Right. Vaka tu qo, keimami tu qo dua na vanua sigasiga, sa dua na ka na drokadroka. Ni vanua keimami tu kina qo na veika era tei, era bulabula ia. Ni dua tani ga na matanitu digitaki era sema voli mai kina. Ia dina sara, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na draiva ni veitolili ena vuku ni veivakalelei toka ena yakavi nikua. Sotavi toka na osooso ni gaunisala, kerei toka na nomuni qaqarauni. Dina. Cagi batabata tiko. Dina sara. Ni veisulutaki kemuni tale ga vakavinaka, vakatale kina nomuni veiqaravi voli gaunisala. Io. Na coqa, vakawasoma yaco toka. Sa da baci vakarau kalawa yani qo na macawa balavu. Donu. Macawa ni vakacagicagi. Na dau kila tu, dau yaco vakalevu sara tu kina vakacalaka. Io, qo lala. Ia, me muduki. Lala na base ni rental. Me muduki, vakadua. Io, levu era na lako ena muira, levu era lako na koro. Koya gona vagolei tiko yani kina na vakanuinui vinaka, ka vaka tale ga kina. Nuitaki ni da na qaqarauni tiko. Siga Moniti, tamani, au sa vaka au rarawa. Au suka toka ke sa vei oti toka na 6. Na levu, e tolu na vakacalaka au donumaka ena noqu golegole ga i ke i vale. Dua ga na icabecabe ga qori Edinburgh Drive, dua tale i Samabula, dua tale au qai lai sabato yani voleka i Culture. Sa bau da raica na siga Moniti, e dredre sara ga vei keimami na suka bera, e tasogo sara ga na veitosoyaki, e tu vakadua na lori ena vuku ni kiu, baleta gona na vakacalaka, qai yaco sara toka ga na main road, e. Dredre kina na veitosoyaki. Koya gona vei keda na draiva, kerei na noda qaqarauni ena vuku ni tikina ya. Kevaka o sa kila ni o sa wawale, o sa batabata. Kerekere, vakilai na lori, gole i vale, lai cegu, siga tarava rawa ni qai mai tomani tale na Dina sara. Ena vuku ni veiqaravi. Na me. Na cava na me? Na me qo vei kemuni na veiwekani, qo e dua na manumanu, manumanu vuku. O, dina. Ia, raica. E manumanu vuku o Rame. E tauri na kena itukutuku, ni o koya dau kana digidigi. Sega ni dau kana vakaveitalia. Dina. E very, ko dau kilai tu picky eaters. Wow. Right. Ia, e dua na ka e duatani tiko kina o Rame. O koya ni vaqo, dua na group ni me, dua na vuvale me. Ia. O koya tiko tale yani e dua. E tu ga na nodra vaka na accent. O vakabula tiko vei Redstone Kadavu mai Solodamu, mai Kadavu. Bula vinaka, weka. O koya, ni gole yani o koya ena group ya. O koya tiko vei koya na ability me veisautaka na nona accent. Oi. Me fit into that group. Okay. E a dua na ka e duatani kina na me. Vakacava ke duatani kei Goroka? Veitalia ke duidui na roka, na accent rau tukuna tiko. O koya na rawa ni pick up, ko rogoca ga, na itagitagi. Ni koya e vuku, na tagitagi. O koya na, ni ira tagi tu vaya, era ke veikilai veitalanoa tiko, e. Ia kena ibalebale ko na gole yani, ko na rogoca ga. Vaga vaqo, ko sa veisautaka sara ga. Rawa ni, e tu vei koya na ability me veisautaka within seconds na nona accent. Au rawa ni vakadonuya na vuku tu vua na manumanu qori. O koya kevaka e tu vaqo e dua na manumanu, o koya vakatabui, ni volitaki na kau, e volitaki na maruana, kevaka e tu vaqo, o koya sega ni kania. Donu. E na kaukauwa tu. Picky eaters. O ira ra kilai ya, era sega ni kana vakaveitalia. Ira digitaka na ka era kania. Au taro mada, ia na manumanu cava e rawa ni kania na maruana? E sega. Ni taura rawa sara ga. E sega ni dua na manumanu, au vakabauta era dau levu vuravura. Na kalavo. Ha? Na kalavo. Na kalavo rawa ni kania? Rawa ni kania. E, taura ga e dua na kalavo me na kila tale ga e dua na kalavo. Ni o koya e search-taka na Google. Na Google tu ke tu kina kedra ivakamacala. Kevaka ko na raica vakamalua. Da rogoca ga qori dua na kisi mai ka e ka sa yali na ka. Io, baleta cava sa kania na kalavo. Sa, au sega ni vakabauta baleta qoka na kakana qoka ko e kauta mai vei ira na ka vata ga e cakava vei keda na tamata tabusaka yani, ni da kania e yaco ira na qavokavoka. Se na dia. Na dia rawa ni kania? Io. Na dia rawa ni kania na marijuana. Donu ka sa manumanu kaukauwa sara beka. Manumanu kaukauwa, manumanu kaukauwa. Cava tale so na ka e vuku vei keitou? O kemudou na yavusa na tovuto. Na me, ko qori veitalanoataki tiko. Io, sega ya. Na ka mada ga ya e dua tani kina o koya. Sega, na ka ya mada ga e dua tani kina o koya. E, ko sa vakaraitaka tiko ya. O koya e picky eater, kena ikarua, o koya rawa ni fit in, rawa ni veisautaka na nona accent, me fit in to that particular group. Na loga ni matana, e cawiri. Aya, o ga na qasenivuli. Ia, na loga ni matana e rawa ni cawiri. E sega ni gadreva tale o koya me vuki na uluna taucoko. Wow. Ko rawa ni tu ga vaqo, raica ko na cava cakava tiko Demis. Sa pui. Ia. Ia sara ga, ena ka e totoka kina na manumanu qo na me da vulica tiko ena yakavi vinaka edaidai. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena wase ni gauna qoka ena vuku ni veitokoni nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Namaki tu ena bogi nikua na State of Origin, na kena imatai ni wavoki, rau na sota tu kei na matatimi ni Maroons vata kei na matatimi ni New South Wales. Ni sivi na 10 ena 5 na miniti. Qo e dua na qito eda nanamaki sara kina vakalevu, dina mada, au vakaulika toka so na post eso era vakarautaka na veitokoni caka tu qoka vei rau na timi e rua. Vaka ga eda lewe ni vanua Australia. Se levu, io. Ena vuku ni veitokoni, e. Ka vaka tale ga kina na vakanuinui vinaka, awa, Aci, kemuni timi cava? O cei? Na bogi qo. Aci, mai, Blues se Reds? Iko sa coba tu qo na blue. Io, Blues. O se vaqara tu qo na kala cava me dau mati au. Noqu timi o na Queensland Reds. Ko Blacks. Iko All Blacks? Io, sa dui kadakada. Sa, eu lako tu ga na veitokoni, vei na noqu itavi tu ga na vunau. Na vunau lako tu ga ni vakaveitalia. Ia, vaka tale ga kina na vakavinavinaka vei iratou na noda matatimi ni Fiji Under 20, ena vuku ni sotasota qaravi toka mai Cape Town, e? Io, vaka qo ka mai druka sara, dua mada ga au vakaraica toka na kai e binia na matatimi ni Aferika. Mai vakadrukai iratou na noda cauravou. Ia, na irairai au vakaraica toka na kedratou lelevu na cauravou qoka, na matatimi ni Aferika, under 20 sa vaka ga era qito tiko na timi levu. Na kedra lelevu, na buli cake ni yagodra, na fiti. Ia, au vakavinavinaka vei iratou na noda cauravou, under 20, ni ratou rawa ni bau laki valataka tu na noda vanua, dina mada ni ratou druka, ia, ratou rawa kai, 25 na kedratou kai, na matatimi qo, 80 vakacaca na kedratou kai na matatimi ni Aferika. Ena vuku ni qito na imoimoi dina ni ratou tamata lalai, ia, eratou rawata, eratou vakadavora toka so vei iratou na ka lelevu mai na timi ni Aferika. Koya gona vakauti kina na vakanuinui vinaka, ka vakatalega kina vei keda na dau ni veitokoni, vei ira na luveda ni tiko mai na vanua levu o Aferika, ena siga vinaka nikua. Vacava na vaka o koya qo, Aci? Vaka o koya qo vakaciriloloma. Ia, o sa mai vakadeitaki tale ga na timi, da kila vinaka ni dau vakayacori e dua na sotasota me vakayacori na quarter final, semi kei na final, dau walu na timi dau gadrevi na quarter final. Io, na Super Rugby, vakamuri na kena yabaki sa oti, sa ono ga. Oi. Ka sa mai finalize taki tale ga na veitimi eso ka ra sa dabe, dina mada ga ni votu e dua na qito ena iotioti ni wavoki, na matatimi ni Reds sa tiko na top six ka kauta cake yani vata timi ni Crusaders, matatimi ni Blues, Chiefs, Hurricanes, kei na matatimi ni Brumbies. Dina sara. Ko ratou sa vakadeitaki iratou ena sotasota ni quarter final. Ia, timi so eratou sa mai kalouca, na matatimi ni Waratahs, sega ni kalouca, sa ratou vakavinavinakataki, eratou sa sega ni yacova yani na quarter final. Matatimi ni Waratahs, matatimi ni Drua, matatimi ni Highlanders, matatimi ni Moana Pasifika ena qito sa oti. Dau lasa tu na o ira na luveda so na gauna, e. Yakavi nanoa, suka toka yani o Ilai, eratou suka yani na vuli. Au sa mani tarogi iratou sara. Vakacava na vuli nikua? Eratou tukuna mai, set na vuli na, eratou vakamacala, cava e vulici, eratou vakasese sara mai ratou na veika kece sara eratou vulica mai koronivuli. Na oti sara ga ya, sa lako mada cake mai o Kidi, Ilai. Oi na, o Ratu Manasa. Ratu Manasa. Io, o Ratu Manasa. E cava o Ratu Manasa? O Ratu Manasa e sa mate. Ha? O Ratu Manasa vei? Ni sa vosa vei au, au sa vaka o kidroa, e. O cei beka qo, au nanuma ni dua beka na nona itokani vakavuli, e. O teacher tukuna Ratu Manasa sa mate. Ia? O yau meu kua ni vuli na Friday. Duidui. Vaka, Ilai, e sega ni mo Ratu Manasa, kerekere o Ratu Sukuna. Ira na gone, vatu ya, so na gauna. Dredre ga me liu na Ratu, ya sa e donu toka ya. Vakadua. E? Ira na gone dau vatu ya, so na gauna se caka tu mada ga ni da vakamacala tu ni vei ira, sa toso tu na toso, me sa cici me ra lai talai. Io. Vaka kei keda ni dau talai vei ira na qasenivuli so na gauna. Se vosa tu ga mai sa toso, awa mada luvequ, awa mada gane. Au tukuna mada vakaoti na noqu itukutuku vei iko qai o rawa ni o gole. Vatu ya, na levu na marau ya. Na discipline sa vaya sa cecere sara. O so mera sa tala kina sitoa, lai voli mai na yaloka, lai voli tu mai na sucu, e. Io. So tale ka vaya, so na ga ka vaya eda na raici tiko vei ira na luveda. Ia, bibi na noda kauwaitaki ira tiko ena vuku ni veika me baleta na nodra bula. Da raica tiko na veika vakadomobula sa yaco tu ena gauna oqo. Dina sara. Bibi tiko na noda kauwaitaka tiko na veika kece sara era lako curuma ena dua na siga ni vuli. Na veika kece era sotava, baleta keda sega ni tiko vata kei ira. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ena vuku ga ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edaidai, siga Vukelulu, era vakatoka ni dua na siga e dau vakavinavinakataki kina veiqaravi baleta na vaka me ulunivanua na tiptoe ni loma ni siga. Ia, mara taucoko sara na noda mai vale ni kuro ena vuku ni kena vakabutari tu na icoi ni vakayakavi totoka ena yakavi vinaka edaidai. Kakana cava sara mada na noda taleitaka na draki batabata eda donumaka tiko oqo? Au na draki qo ka na soup. Ia. Au dau taleitaka na kania na soup katakata, e? Ia. Vakabibi na draki batabata, e? Draki batabata me da kania vakalevu na kakana vaka. Kemuni a Siga na levu na noa, bose ni vale, dua na kakana au tovolea mai vale, sotava noqu gagadre. Kakana cava? Simple tu ga. Qo na baba e miti. Maleka totoka. Varasa vata kei na dua na kena tuna sa bau muria dina, sa lava muria vata kei na kena dalo. Dalo ni bua. Lala, ni davo iko toto na kakana qo qai muria ni dua na kena biloti katakata. Ai, Christ. Ni sa kania tu vaqo vakatalai garuta tu, e? Oi, sa bau tiko vinaka sara. Dina sara ga. Ena kakana bulabula kana mai na were. Io. E sega ni levu na ilavo vakalusia kina. Bibi tu kina vei kedaru na gauna oqo, daru sa fikataka tiko na veikakana vaka oqo. Me daru na kania. Daru lesu tale ena itekitekivu. Daru lesu tale ena were, daru kana mai kina, baleta me rawa ni daru bulabula vinaka, segai. Ia, a vakacava kevaka e rawa ni o na kana baba tiko me veisiga? Na kana baba veisiga dau raici ga vakalevu era sa qai vakasucu oti. Baleta o koya dau veivuke, me veivuke na tawa ni wai ni sucu. Sega vei kemuni mada. E, na koya me vakavudua kerekere. Ia me veiuto. Veiuto me rorogo. Sa me rau veimuritaka vaka baba nikua mataka rourou. Right. Baba tale siga tarava. Ia me vuvale tu ga vaya, e? Io. Ia vaka ga qo na via. Koya ni laukana, laukana tale ga tamana vata na drana. Sa, koya laukana ga na lewena. Oi, se totoka. Kania na drau na, io, rau na le tovolea me. So, palusami. Kania na roka. Io, me. Kania na roka me tubu. Ia, vatu ya na duidui kakana na dui taleitaka, right. Taleitaka sara vakalevu na draki qo na gunu tiraisi vakalolo. O, totoka. Baleta? Au dau taleitaka, au taleitaka na lomaqu. Kevaka e dabe na gauna qo, kevaka e pai, se dua na keke, se cava. Ke biu mai na raisi vakalolo. Meu vakasaqara. O yau na raisi vakalolo, au sega sara toka ni dau. Me kevaka sa risi, io, me dua tale na ka e muria me rawa ni. Me kua ni mamaca na raisi vakalolo, dou sega ni taleitaka na raisi vakalolo me mamaca. Iko vinakata me cava? Me suasua toka. Io. Baleta ya eda kania vaqo, eda marautaka, eda vakila tale ga na lolo. Na gunu ti raisi, au ke au rawa ni kaya ke rau veiganeni, baleta dua, rua, tolu ga ni kalawa sa tekivu. Alala. Io, o koya, na kena isaqasaqa ga, Alisi. Na kena isaqasaqa ga. O koya me kakua ni o saqara ena paramasi, kakua ni saqara ena gas, kakua ni saqara ena dua tale kena isaqasaqa na rice cooker. Mo vasaqara ga ena matadravu, me dodo yani na yameyame ni buka, me vana na boto na ka sa mamaca mai na delana. Io, sa cava? Ia, dua tu na veika eda dau taleitaka. Me gauna sara ga me kere kina, gauna sara ga me kere kina, ko na kana vakasosoko. Ko na vakasosoko toka mai na gauna ko lose oti kina niu qai biu tale me kena cream. Qai sereka na botona me lako ga me na qiloisi me kua ni dua na yameyame. A cava na yaco? A sa sureti ira na rusa manumanu. Na kena iboi. Oti ya, lako yani mo lai tara mai. Oti ya qai tacake tale kina. Sega, na kena kana ya. Ni o sa kania vaqo, adi me vaqeseqese toka walai. U, muria. E yaco na sucu. Sega, toro mada, toro mada na vakanananu qo. Ni o sa. Ko tale qai vakanananu, masu mai, sa tau vakabutara mai na raisi qo. Me vaka ni sa via kana sara tu ga yani. Io. Via kana oti ya qo sa rogoca, sa saqa tu qo ka sa curu yani vale sa dabe tu dua na kuro raisi. Se saqa tiko, e? Io. Io, me vakamasima. Na gauna sara ga e tukuni, sa tukuna o tinai Avu. Ni sa sega ni vakamasima. Tamai Avu, tu cake mada yani, sa ra na via buta qori lave. Na gauna sara ga mo lave mai kina qai tasova taucoko ira. Na cava na cakava? Lako na vata ira. A koro lako vata. Me cava mo drau cakava? Mo drau kakua ni vakamosi ira na yalomu. E? E cava? E cava drau vinakata tiko me yaco na leqa? Sega. Na cava iko na cakava? Sa cakava sara ga ya, au sa cakava yani me cakava meu lauka na oti, meu oti yani, me rawa ni vakalala me levu na. Ena tara iko dua na yalo ni rarawa. Ena sega ni rarawa. Tagi vabutubutu ya. Baleta, ena sega ni rarawa, baleta ni ka dredre ni sa buta. Io. Kevaka ga me sega ni rawa ka ya tu i ka na cegu taro. Ni ko sa buta tu, sa okay tu, sa rawa. Au kana vata na ka kece, manumanu na cava tu vata ira ya. Io, ka ga delana. Ra na buta na me turu valenibula. Leptos. Ia, vata ya na duidui draki, levu na kakana eda na vinakata. Right. Ia, dodonu meda vakavinavinaka tu vua na taukei ni bula. Nanuma tiko na nomu idigidigi ki lomamu e nomu itinitini. Dina sara. Digitaka vakavinaka na ka o biuta e lomamu, na ka o kania, na ka o gunuva. Baleta na draki ni bula ena gauna oqo, o qai kida cala ga i, o ka sa leqa. Dina sara. A cava vakavuna na leqa? Era tukuna na eso, oqo, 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 dua na usutu levu ni veivakaleqai tiko oqo, se koya na kakana eda dui kania. Digitaka vinaka na kakana mo kania. Dina sara. Digitaka vinaka Lisi na kakana mo kania. Io. A na itukutuku ni bula vei kemudrau ena siga nikua. E? Ia, sa vinakata na bula na marau, na cava e tukuna? Sa na mai cava tale ga i ke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veitokani voli mai kei keitou. Na mai keitou tale mai ena siga ni mataka, ena yakavi ni siga ni mataka. E wele na domoni na itokani. Alisi. Demes. Vinaka vakalevu.